Ih hnoi nyungc mv jorm, wuov daaih mv zeiz Sacramento ndoqv lorqc, mv diuh naaiv Oroville ndoqv, Oroville Dam ndoqv, daaih mba'biauz duqv buo dauh da'lov zanc norm ziangh hoc. Longc om nyei nziaaux hlo nyei dangh yie nzuonx lorqc. Gaeqv liouc nzengc aqv. Mienh muoz-doic nyanc mbiauz daaih naaiv mbatc lov, yiem Oroville mienh fai Sacramento haaix dauh, Oakland yaac baac, mienh muoz yiem fatv nyei mienh muoz, nyanc mbiauz daaih naaiv mbatc nyei, yaac junh yietc diuc aqv. Yie deix bun mbuo mangc. Nyungc yaac mv jorm laangh nyei, kuh mbatc mbiauz. Yiem ndoqv mbatc mbiauz. Ndoqv ndaauv dingc diuh ndoqv go dingc. Wuov bung yangh jauv njiec mv go lorqc, lotv nyei cie cien maengx guaic. Cuotv nyei lov zanc nor ziouc Ni yie mbuo mbatc nyungc mbiauz ni, yie tov daaih bun mbuo mangc. Hlo gauh lorqc, hnangv maaih yietc ndorqc lengh. Hnangv deix i dauh lueic mv zorqv. Liuz deix nor bun mbuo